Mae perchenog ffarm eblyd Mr Hughes wedi gwerthu dir i gyd i'r awdurdod dŵr, ac yn ôl o gyfraith mae gan yr awdurdod hawl i gymryd meddiant o'r tir pryd i Mr Hughes yn dymuno gwerthu a'i peidio. Ond beth am y cannoedd unigolion eraill na diddordeb yn y llain yma? Wel, yn ôl o gyfraith eto, does dim rhaid i'r awdurdod boenio o gwbl amdanyn nhw, unwaith y can nhw afael yn yr unigolyn a lesiodd y tir yma i'r gweddill, ac fydd hynny ddim yn waith anodd. Felly, ymhen rhyw flwyddyn o amser, mi fydd y tir yma i gyd ar ffarm y cyfan o dan ddŵr, ac mi fydd y darn bach yma o dir o dan yn rhaid i, mi fydd hwnnw o dan ddŵr hefyd. Tydi boddi cymoedd ddim yn beth newydd i Sir Drefaldwyn. Mi oedd hen bentre Llanwddyn dan y dŵr yn 80au'r ganrif ddiwethaf. Llanwddyn yn llyn heddiw, dinodded ei aneddau chwilfryw, tan genlli tonog yn lliw, a llorau bron y llawr briw. Yn y gorffennol, mi fyddai rhaid i unrhyw awdurdod a fynnai foddi darn o dir gyflwyno mesur arbennig ger bron y Senedd. Ond mae'r ddeddf yn awr yn rhoi'r hawl i awdurdodau'r afonydd brynu unrhyw ddarn o dir o fewn i'w tiriogaeth gyda chaniatâd y gweinidog priodol. A'r ysgrifennydd i Gymru yn ôl cyhoeddiad y prif weinidog yr wythnos hon fydd yn gyfrifol am adnoddau dŵr Cymru bellach. Yn ddiweddar, mae awdurdod Afon Hafren ar gais y bwrdd adnoddau dŵr wedi paratoi'r rhestr o 9 ar 20 o safleoedd y maen nhw yn awyddus i'w harchwilio. Y pwrpas yr arolwg fyddai cael cyflenwadau pellach o ddŵr ar gyfer y dyfodol. Nid yn unig y mae'r rhestr yn cynnwys rhai o gymoedd harddaf a chymreiciaf Sir Drefaldwyn, ond mae'n bygwth rhai o'r dyffrynoedd cyfoethocau tir a'u traddodiadau. Pe boddid pob un o'r ardaloedd sydd dan ystyriaeth, mi fyddai pentrefi cyfain yn diflannu oddi ar y map. Mi fyddai trefi marchnad Maldwyn yn dod yn ganolfannau ymwelwyr i lynoedd na welwyd mae tebyg erioed yng Nghymru, ac mi ai Powys yn baradwys i'r pysgotwr a'r periannydd dŵr.